Baturnya aja aing mana aja ngomong aing wae aing. Nah, atunya ngomong kan. Teh kamu sesuai resikan tuh. Ayo. Yo batur. Ayo cai. Let's go, let's go, better, let's go, let's go. Better, let's go, let's go. Let's go, better, let's go, let's go. Better, let's go, let's go. Better, let's go, let's go. Cinta, let's go. Langsung pangarap banget aing maca itu sekali. Angkat kaki. Aduh. Aing nyawa nyari suku nyangkapnya. Kasihan banget. Dari si Ayu mukanya dikacakan. Mana ada? Ternyata dia orang sare atau orang yang lain. Dia nih makanya dibaca 20 menit dari sini. Thank you. Pas kamu dikasih kerja langsung kayak Itu jadi kacain. Ayo fotonya mau batu mana? Main ludo sih, pinter mah main ludo. Pakai ngaca. jadi lunas pakai tim. Oh, jadi lunas. Tahu rasanya pakai salah. Ya, eta saha nanti dulu kurang tanya ngomongin. Ayo nah, mana saya cari emang itu mah dulu. Ayo kalau udah sudah bisa sana. Jangan yang lagi selingkuh. Ngobrol. Iya, kan dikasih obat sama podcast ya. Pertama tidurnya di mobil jam 12. Aduh. Ini tiga orang lihat. Ayo supaya Rezeki anak soleh. Jangan lonceng. Angkat kaki ke mama. Ya Allah, ya. Kereta api Mutiara Selatan akan tiba di stasiun Tasik. Kemarin nyanyiin dulu kan dia lagi bahagia. Terlalu bahagia. Bahagia punya pacar polisi. Asik. Ya Allah, oh, kanan, kanan. Kanan bertimbul. Stay near station until the train stops. Oh, tidak.